Und da hammer wieder mal Klump, gell? Wie immer halt. Pass auf. Informationen von den Händlern. Die sind nämlich genau unter mir. Scheiße. Somit meine Performance. Die hat ein bissel Lust zum Ruckeln, hä? Und die Reparatur dauert immer noch knapp 11 Stunden. Scheißdreck. Dauert ewig. Pass auf, wen soll ich befragen? Den Hamperer, nicht, oder? Na, wart einmal, meine Karten. Die hammer da. Der Händler. Ach, da hinten. Das heißt, da muss ich rechts abbiegen. Und dann muss ich den Blinker links setzen. Was hammer wir? Gefährliche Zeiten. The amount of violence around town seems to grow every day. I know what you mean. Ich bin doch die einzige Gewalt in der Stadt. Pass auf, wer jetzt? Er da. Na, er da oben. I don't know what happened, but Carlotta's been a wreck. Welcome, welcome. What's your pleasure? What are you looking for? Kumpel, ich such Informationen. Hey, did you by any chance see a caravan come back from Ophir lately? Would have had some members who might have looked different than they did when they left. Yeah, I know what you're talking about. And they're no regular merchants, that's for sure. They've been trying to blend in, imitate our accents, the clothes, and all that. But not that well. They try damn hard, though. What happened to the real merchants? No, forget it. I don't even want to know. Scares the hell out of me. Rather not know. Fair enough. Thanks. Ja, und? War das ein Erfolg oder nicht? Der sagt nix. Ja, dann müsst ich grad noch. Was is denn das da? Ach, da vorne. Scheiße. Die Windturbinenteile, die hab ich eh noch nicht. Ja, dann gehn mer halt einmal da viere, oder? Wenn mer mal grad unterwegs sind, oder? Geht das schon mal. So, mein Händler. Hammer da einen? Dann kann ich ein bissel was verkaufen. Was sagt denn er? Das is ein Depp, hä? Ein Wanderprediger. You, sir, just came at a fortunate time. Nein, nicht quatschen. I just stocked new. Ich brauch nämlich Informationen. Nicht, oder? Ich möcht verkaufen. Und zwar hab ich jetzt viel Krempel dabei. Schaut mal. Metallkomponenten 134, oder wart einmal. Ich könnt genauso was basteln. Dann daten se auch verschwinden. Die Bastelbank, sagt der Thomas. Ja, wart einmal, wie geht denn das? Herstellen. Sprengfalle. Ja, davon hab ich genug schon. Geil. Pass auf, da machen mer mal. Hauen mer uns durch. Also, wart einmal, geht gar nicht. 140. Weg damit. Weg das. Was geht denn da? Fünfmal. Ja gut, das war's. Geht das? Jetzt kann ich wieder rennen. Jetzt hammer nämlich 25 Sprengfallen. Geht schon mal. Pass auf, der Herr Kaufmann, der is da vorne. Ich schätze mal, der weiß e bissel was. Und wenn net, dann schlag ich's em außer. Dann fallt em schon was ein. Pass auf, Herr Kaufmann. Wo sind Sie? Ach, Sie da. Die Frau Kaufmann. The most exotic goods on the planet. Nein, halt die Schnauze. All here in one Brauche Informationen. I'm looking for information about a caravan that recently came back from Ophir. Ah, yes. Yes, yes. The merchants who aren't, you mean? Yes, I knew the caravan's chief. And, yeah, the one who came back kinda looks like him, but sure as hell doesn't act like him. This might sound crazy, but seems to me all those merchants were replaced with, I don't know, but they're not from here. And instead of selling their goods, they're busy asking around about the guards and stock and that sort of thing. Can you point them out to me? I could, but I won't. I don't want any involvement. I don't want to be replaced. I'll just tell ya, they've been regular clients since they came back. Fair enough. I'll just keep an eye on your clients for a while. Thank you. So we know the spies are embedded in certain groups, but to find out who the spies are among them, we're gonna need to keep a constant eye on all of them. Can't do it on my own, though. Gonna need all my brothers and sisters to take turns, so we can stay discreet. Was sagt er? Bitte die geflohenen Technomancers um Hilfe. Warum? Das kann ich ja los, ah. Die geflohenen Technomancer, wo sind denn die? Pass auf. Na, warte mal. Meine Map, pass auf. Die sind nämlich da hinten, oder? Das sind die Technomantenmeister, kann das sein? Aha, ja, warte mal. Ja, da schauen wir gleich mal hinter. Ich möcht doch zum Obertechnomanten ernannt werden. Der Meister aller Klassen. Ja, so mit die Performance, hä? Ich schätze mal, liegt am Spiel, hä? Es läuft allgemein nicht ganz so rund, wie man sich das erhofft. Ja, Millie, wie schaut denn aus? 6 Stunden und 18 Minuten, scheiße. Dauert e bissel. Die is net die schnellste, gell? Die muss ma sagen. Sag mal, steigen die da auf oder fliegen die? Aha, die steigen auf. Ich hätt gemeint, die spawnen grad auf. Was haben denn Sie? Gibt da schöne Aussichten oder was? Ja, was sagt denn? Wo sind denn die Technomantenmeister? Wo sind die? Hinter mir? Ja, da sind se. Diese Pfeifen. Hi. Melvin told me to find you. Ah, so you're the one who's hoping to be our great master. You're so young. Not that it diminishes the possibility, but to be worthy of such a role, one must have extensive knowledge of the settlers and Earth. Without that, how could you possibly lead us? I agree. So why not test my knowledge? Fair enough. An easy question. What is the name of the celestial body closest to Earth? Was sagt er? Der zweitkleinste Planet. Was weiß denn ich? Ja, weiß ich nicht. Der Mond. And what percentage of the beautiful blue Earth is covered in water? Ja, da sagen mer mal 71. The name of the mythical first man to enter space. What was it? Legend has it that he was an ancestor of the first Reachers, if you believe such tales. Alan Shepard. Was weiß denn ich? Der Yuri war's, mag ich wetten. Interesting. I believe three correct answers is good enough for me. I will ask one last question. The name of the first machine the Earthlings sent flying over our planet. Das erste Fluggerät. Ja, was weiß denn ich? Der Pathfinder. You're indeed well versed in astronomy, a rare quality in one so young. Perhaps there lies within you a strong link to Earth. Either way, it is an excellent sign of your potential to lead. You have my support. Ja, sag mal, ist das dei Ernst? Das war alles richtig. Ich hab einfach drauf losgeklickt. Wow. Was sagt denn der da? Hey there. Ah, the man who hopes to rise from lieutenant to the ranks of great master. I'll be honest. I'd back you simply from what you've already done for us. To me, you've already proven your courage and leadership. But... But a great master also needs to take care of the logistics, like the equipment, keeping them working, upgrading them, and, all right, I'll cut to the chase. I actually just want a better staff. So, in short, if I give you my staff, you get it upgraded. After, you'll have my support. Deal? Let me see what I can do. Was tu ich? Jetzt hab ich zwei Zustimmungen. Aha. Von diesem Deppen muss ich den Stab verbessern, sagt er. Pass auf. Ein neuer Großmeister. Führe ein Upgrade des Technomancer-Stabs durch. Aha. Ja, dafür bräucht ich eine Werkbank, Mann. Ach, da hinten, wart einmal. In meinem Zimmer. Das geheime Hinterzimmer. Ja, so, sie streckt den Arsch entgegen. Die schämen sich ja gar nicht. Wart einmal, was hat er gesagt? Ach so, pass auf, hammer gleich. Nietenkeule. Das ist der Stab, kann das sein? Ja, welcher Stab, Mann? Recyceln. Geht der mir jetzt oder nicht? Ich weiß nicht. Scheiß drauf. Kenn mich nicht aus, geh mal weg da. Du blöde Kuh. Also mal, Andrew, geh weg. Mann, ich hau dich ein. Scheiß drauf. Die Zustimmung hab ich, oder? Das langt mir schon. Jetzt haben wir grad da zwei. Hey there. I... Melvin already told me you want to become our great master. I have no problem with it, but you'll have to prove you know how to fight first. Show me what you've got. Was? Ja, da siehst du, ha? Amateur. Also, schau, ich bin der Großmeister. Der zukünftige. Ja, die Schachtel, ha? Schau hin. Eh nicht die Schnellste. Die springt grad wie ein Gockel in der Gegend rum. Das ist ja gar nicht schön. Pass auf, hau's weg. Des Rindviech. Hell of a fighter. Wasn't expecting that. How could I not give you my support after that? It'd be nice to have a great master who knows how to make some blood flow. Blut vergießen. Des vergieß ich literweise. Pass auf, ich brauch grad noch einen. Wen des? Was is des? Elite-Technomancer. Des is eine Sie, oder was? Ja, könnt sei. Hello, Zachariah. Word is that you aim to become our next great master. Please, take no offense, but it is my belief that you are far too inexperienced for such a monumental task. Enthusiasm you have, and strength. But look at the state of us. Our order is chaotic. Whoever leads us must have perfected our rites, that he might initiate our new technomancers properly in our ways. Then test me. Let my knowledge speak for itself. So let it be. We are, as technomancers, connected by a secret that we all learned the same way. Tell me, who were the protagonists of the message you saw? Die Hauptakteure. Was war's denn nu? Ein Offizier und ein Technomancer. Ich nimm emol des da. And what was the object the Great Master gave you during the ceremony? Was hat er mir gegeben? Eine alte Tafel. And what two oaths does the initiate recite to end the ceremony? Zwei Schwüre. Zwei Schwüre oder ein Geschwür? Das Geheimnis zu bewahren. Die Erde zu finden. Nemme mer des da. Were you daydreaming during your initiation? Oh, the wandering mind of youth, impatient to accomplish all without learning just as much. Sorry, but you will have to work harder than that if you want my support. Was sagt er? Hat des gestimmt schon, oder? Oder net? Rede mit den Technomancer-Meistern. 4 von 4. Erringe die Zustimmung. Bei wem? Wart emol. Der Kampfstab. Ich hab des Rohr, gell? So mol. Tu des weg. Der blöde Kampfstab.